Ah, tu dia tulis tembok surau Asadi. Ah, masuk dalam tu ada surau Boh Ceh. Ah, nak jumpa orang Aceh, tapi orang Aceh ni tak ramai lah. Oh, tak ramai, eh? Tak ramai. Saya orang Aceh. Asli pat Aceh ni? Lôn Banda Aceh. Oh, Banda Aceh. Oh, kami Banda Aceh. Lôn Banda Aceh. Lôn jak tadi dari Aceh. Padum thon inoe? Lôn ka rab 70, ka trép dah. Oh, ka trép. Masya Allah. Lôn jak Banda Aceh, jak apa bak Ulèe Kareng, bak Banda Aceh, apa mandum. Oh, tanyoe lé le lam jamé. Oh. Tapi Tuan Guru lebih pintar lagi. Ni sini ada kubur ni, terus ni dia na kubur ah. Ada na kubur Teungku Chik Lam U, Teungku di Balè. Ni. Ah, Teungku Chik Lam U. Teungku Chik Lam U. Ni lorong ni terus ya. Terus jumpa kubur belah kanan.